Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. A voikhat Baibal relnak Joel a ngan pahnih, a hme 12 in 18 tiang. Atu zong hmanh atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun rak kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfah le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun harnak ka tuah lai, tuah a timi kha a hei let ṭhan ko hnga i a hei i ngaihchih ko hnga i a hnu ah thluachuahnak a hei kan chiahtak ko hnga dakaw. Cutikah cun kannih nih rawl le mitsur hang thawinak kan pekchanh khawh ve ko hnga. Zion ah muko kha tum tuah u, rawl ulhnak kha thanh u law biaknak pumhnak kha au tuah u. Hmunkhat ah mi kha pum hna u, a thiangmi pumhnak kha tim u. Upa kha au hna u, ngakchia kha pum hna u, hnuktlai lio ngakchia zong kha pum hna u. Aa ṭhika temi hna hmanh kha an khaan chung khan rak chuah hna sehlaw ra hna seh. Bawipa rianṭuantu tlangbawi hna kha innleng le biakṭheng karah khan dir hna sehlaw ṭap hna sehlaw, Maw Bawipa na mi, nangmah na mi hi run ka zoh tuah. Miphun dang nih capo ah an ka ser i, khuazei ah dah nan Pathian cu a um kun an ka ti nakhnga lo, ningzahnak ah cun ka phakter sawh hlah, tiah ti hna seh. Khi tikah Bawipa nih a ram kha a zawn a ruah i a mi hna cungah zaangfahnak a ngeih kha a langhter. Pathian bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan paruk, a hme pakhat in paruk, 16 in 18 tiang. Thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mizapi hmaiah nan tuah nakhnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i a ummi nan Pa sin i laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah bantukin nan tuahmi cu vaa uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hihi philh hlah u, an tuah man cu tling tein pei an hmuh cang cu. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmu cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka va khar khumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Midepde pawl nih rawl an ulh tikah hmaichia fiamfuam in an i umter bantukin nannih cu rawl nan ulh tikah i umter ve hlah u. Rawl an ul ti kan hngal hna seh tiin rawlṭam hnianghnuang in an i chok. Hihi philh hlah u, annih nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ulh tikah nan hmai i phiah u law nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan Pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng an pek hna lai. Khrih thawngṭha bia a si. Matthai a ngan pakua, a hme pakua in 13 tiang. Cuka hmun cun Jesuh cu a chuak i a kal pah ah khan ngunkhuai khawltu Matthai a zung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Amah cu ka zul tiah a ti. Matthai cu a tho i a zulh. Jesuh cu Matthai inn i zanriah an ei lioah khan ngunkhuai khawltu tampi hna le misual mi hna nih khan amah le a zultu hna cu zanriah an dumpi hna. Mah cucu Farasi mi nih khan an hmuh hna i cucaah a zultu cu an thawh hna i, Zeicahdah nan sayapa hi ngunkhuai khawltu hna le misual hna he rawl an eiṭi tiah an ti. Jesuh nih cun a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh. Va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si, tiah Cathiang chungah aa ṭialmi hi a sullam va ruat tuah u. Miding mi pawl kawh awkah ka rat ṭung lo, misual mi hna kawh awkah pei ka rat ko cu, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. Khrih ah dawtmi RVA ngaimi u le nau hna, nihin thawngṭha bia hi Matthai thawngṭha bia chungin a si i nihin cu Matthai puai zong a si caah amah kong chimnak in amah Matthai a nun ai thlennak kong Thawngṭha bia nih zeitindah chimhhrinh a kan duh ti kha vun langhter hmasa ka duh. Mithiang Matthai hi khatlei in a min Levi ti ko a si. Matthai ti le Levi ti cu Hebru holh a si i a min hramthawk ahcun Levi tiah kawh a si natein a hnu ahcun amah le amah Matthai tiah kawh ai duh deuh. Zeiruangah ti ahcun Matthai ti kawh a duh deuhnak cu thlenmi minung ka si cang ti a duh caah a si. Matthai hi ngunkhuai khawltu a si i ngunkhuai a khawl cuahmah lio zung ah rian a ṭuan cuahmah lio ah Bawi Jesuh nih a auhmi a si. Bawi Jesuh nih Matthai a auh lio ah hin a rian a buai lingcing a si. Mah hi kan zoh tikah Pathian nih rian a ṭuanmi hi a auh deuh hna ti kan hmuh. Peter le James siseh, Johan siseh, a zultu dingah a auh hna lio ah hin nga an tlaih lio a si. Pathian nih mi a kawh hna tikah rianṭuan huammi tu hi a kawh deuh hna. Mithathu khi Pathian nih a au tawn hna lo. Moses zong Horeb Tlang i tuu a khalh cuahmah lioah a auh. David zong kan vun zoh tikah atu he tuu a khalh cuahmah lioah Pathian nih a auh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Amos zong a si. Pathian hi mithathu hna thapimi si lo, mithathu hna a uar lemmi a si lo. Zeicahtiah mithathu cu mi kong ceihnak a herh lo mi tuahnak sualnak lei ah a phan deuhmi a phan kho deuhmi an si caah Satan nih fawi le bai in a hmanmi minung an si caah Pathian nih a hmannak dingah ai harh caah a si. Cucaah nang le kei hi mithathu maw kan si, rianṭuan a huammi dah kan si? Mithathu kan si ahcun Pathian kauhmi minung ah kan cang kho lai lo. Khatlei ah Matthai cu bawlpen a tlai i zungca a ṭialmi a si. Mah Matthai nih a thiammi bawlpen tlaih i caṭialnak kha Pathian nih phundang in a thlenpiak i Khrih nih Matthai a auh tikah amah nih a thiam bikmi bawlpen a tlaihter i nunnak petu a simi a thawngṭha bia ṭialnak dingah a bawlpen cu a hmanter. A caancaan ah kan thiamnak hi Pathian nih a thawngṭha bia caah hmang seh ti a kan duh. Nang le kei kan thiamnak zei a si? Pathian sunparnak caah zeitindah kan hman ti hi a biapi tuk. Matthai hi rian a ṭuan cuahmah lioah Jesuh nih a kawh tikah a rianṭuanmi chiahtak in Jesuh hnu a zulh. Jesuh hnu a zulh i ai lawmh tuk caah zanlei sang ah rawl dumnak a tuah. Lungthlennak caah lunglawmhnak ah rawl dumnak a tuahmi a si. Hika zawn ah hin Matthai duh a nun tuknak pakhat cu Khrih a hmuh cangka tein ka hawile hna zong, ka theihhngalh hna zong, ka chungkhat hna zong Khrih hngal ve hna seh ti a duh caah rawldumnak a tuah i cu zawn ah cun rian a ṭuanṭi a hawile hna, a theihhngalhmi hna rawl ei a kawh dih hna. Zeicahtiah Khrih nih rawldumnak ah thawngṭha bia kan chim sehlaw ka hawile te hna zong nih hin ngai ve hna sehlaw i thleng hna seh ti a duh caah a si. Mah rawl ei a kawhnak hna i rawl an ei cuahmah lio ahcun ngunkhuai kawltu si hna seh, misual mi hna si hna seh, phungbi cawnpiaktu saya pawl hna zong an i tel ve. Rawl vun dum tikah Farasi mi nih Bawi Jesuh zultu hna cu an i thawh i, Ziah nan sayapa hi misual hna, ngunkhuai khawltu he hna cun ziah rawl cu an dum ṭi tiah sual an vun phawt ve. A caancaan ah ṭhatnak tuah kan i zuam kan ti tikah hin mi nih mawhchiat in na tuahmi ṭha lo, na tuahmi ding lo tiin bia hi a rak kai ṭheo lengmang. Anmah mi duhning a si lo caan ah sualphawt kan hmang ṭheo. Kha tikah lungdongh ding si lo. Nihin Bawi Jesuh an mawhchiat tikah Bawi Jesuh nih zeitin ti hna ti ahcun a ngandammi nih doctor an herh lo. Sihmanhsehlaw mizaw lawng nih doctor an herh a ti hna. Keimah ka duhnak cu raithawinak si lo, ngaihthiamnak a si timi cafang hi ṭha tein va hlathlai u a ti. Misual mi hna ko ah kei ka ra, miṭha mi hna auh ah ka ra lo timi biafang dawh te zong mah Matthai thawngin kan theih. Kan nunnak ah Pathian kan hmuh i Khrih a ṭhatnak kan tep hnu in a za cang ti hi a si lo ti hin hin Matthai nih fiang tein a kan hmuhsak. Matthai bantukin kanmah bantukin Pathian a hmu rih lomi, Khrih a thawt a namnak a thei rih lomi hna kan theihnak ding caah zumhnak lei ah karhlannak kan tuahpi dingmi hi Pathian nih a kan duhmi si. Mithiang Matthai bantukin ka innpa kan chakthlang ah Pathian a hmuh rih lomi hna Pathian an hmuh khawhnak ding caah kanmah nih Pathian thawtnak kan tep khawh cang a si ahcun kan hawile hna zong an tep khawhnak ding caah lam kan sialpiak kan kawl khawh ding hi a biapi tukmi si ti hi a kan chimh. Nihin Baibal Cathiang ah fiang tein a langhtermi rianṭuanmi hna hi Pathian nih a duh, Khrih nih a herh hna ti kha philh hna hlah usih. Thathutmi cu Satan i a workshop si ee a ti bantukin thathut lo hi i zuam hna usih. Macun pakhat kan i kan i ralrin dingmi cu zei a si ti ahcun kanmah lawng kan um caan ah kan khuaruah hi i ralring usih. Chiatnak kan ruah ahcun ṭhatlonak lei kan phan chinchin. Cucaah kanmah lawng kan um caan ahhin kan khuaruahnak hi a thian khawhnak hnga ding hnga Pathian duhnak a si khawhnak ding caah kan khuaruahnak hi ralring in ruat hna usih. Mipi he kan um caan ah kan biachimmi hi i ralring hna usih. Zeicahtiah mipi he kan um caan ah hin kan biachimmi hi mipi lungfahnak si sual hnga maw? Mipi ṭhatnak a tuah khotu si hnga maw ti hi i ralring usih. Nihin nang le kei Pathian koh duhmi, Pathian a duhmi kan sinak hnga ding caah Pathian sinah thluachuah hal usih. Satan workshop a si khawh lonak hnga ding caah i ralring usih. Khrih sinah mi a phaktertu Levi bantuk, Matthai bantuk, mipi a ko khotu sual misual hna Khrih sin a phaktertu Khrihfa ṭha kan sinak hnga ding caah thluachuah hal usih. A ngaitu nan zate Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Kai lawm. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Minung kan chan a tawi tuk, nu le pa hna cu a kan ngaihthiam zungzaltu hna an si. Ngaihthiam kan hal ṭhan hna a si ahcun an kan ngaihthiam zungzal ko. Minung cu a kan sertu Pathian duhmi lam ah zulh loin mah duhnak lam le thil tuah a hmangmi kan si tawn. Sihmanhsehlaw Pathian sinah sual ngaihchihnak he kan panh ṭhan a si ahcun a kan ngaihthiam zungzal ko. Israel miphun hna zong nih Pathian nawlbia an buar lengmang ko nain an sualnak an i ngaihchih ṭhan tikah Pathian nih a ngaihthiam ṭhan hna i thluachuahnak a pek tawn hna. Profet Joel nih ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si tiah a ti. Joel a ngan 2 a hme 13. Mithiang Paul nih a ti vemi cu, Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si tiah a ti ve. Korin kuat hnihnak a ngan 6 a hme 2. Nihin a timi le atu tiah a ti duhnak sullam hi zeidah a si hnga? Minung cu sual ngaihchihnak kan tuah hnu zongah sualnak chungah kan tla ṭhiamṭhiam ko hna. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak cu pe in tah khawhmi a si lo ti duhnak a si. Zungzal in a kan ngaithiam ṭhantu le a kan daw zungzaltu a si fawn. Nihin asilole atu ahhin kan sual kan palhnak hna caah sual ngaihchih in a sinah panh ṭhan hna usih. Kan Bawipa vailam cung an thlai lioah a thih hlan deuh te ah misual pakhat nih a sualnak aa ngaichih i zaangfahnak a nawl tikah Bawipa nih a lehmi cu, Mah hihi kaan chimh, nihin ah Paradis ah keimah sinah na um lai, tiah a ti. Luk a ngan 23 a hme 43. Cu a si caah kan sual kan palhnak vialte Pathian nih a kan ngaihthiam nakhnga sual ngaihchihnak ngeih in ngaihthiam hal zungzal hna u sih. Kan tuahsermi a bik in ṭhatnak kan tuahmi hna cungah midang nih an kan theih lo hmanh ah a kan thei zungzaltu Pathian a si i kan tuahsernak ningin Bawipa nih thluachuah a kan pek. Matthai a ngan 6 a hme 4, 6 le 18 ah pehzulh in kan hmuhmi cu, cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng aan pek hna lai, tiin voi thum tiang a ti. Ulh caan kan phanh cang bangin sumnak lungthin he ṭhatnak tuah khawh i zuam hna u sih. Ulhnak i sumnak kan tuah tikah pekchanhnak he kemhchih ding le thlacamnak in funtom ding a si. Ulh caan ahhin kan duhnak i sum in kan innchungkhar cio te ah thlacam zungzal hna u sih. Kan rampi ah himnak le daihnak a um khawh nakhnga thlacam zungzal hna u sih. February ni 22, Chair of St. Peter, lamkaltu Mithiang Peter i a ṭhutdan puai cu kum zabu palinak thawk tein an rak tuah hmasa bik ṭhutdan hmelchunhnak cu a biapi tuk caah Pope a ṭhutnak kha a thiangmi ṭhutdan Holy Chair tiah sullam a ngeimi Pope hmunpi Holy See tiah an auh. Mithiang Peter i ṭhutdan cu bupi Khrihfa vialte cungah Pope cawnpiaknak nawl kha a langhtermi a si. Pope cu bupi chungum Khrihfa vialte sinah zumhnak kong a cawnpiak tikah siangpahrang ṭhutdan in from the chair in a cawnpiak kan ti khawh. February ni 22 cu Rome khua ah bishop rian a ṭuan hmasa ni a si. Hlanlio pupa hna cawnpiaknak ningin le tehte ningin Missa an tuah tikah Mithiang Peter nih a rak hmanmi lungphel ṭhutdan cu Mithiang Peter biakinn a cung bik biakinn par i thlapacheu pungsan a khaan pakhat ah an khumh i an tuam chih tiah kan theih. Khrih pumpak hrimhrim nih Mithiang Peter kha amah a changtu hna a changchang in cawnpiak chinnak nawl a rak pek. Galilee rili kam ah Jesuh nih Nang cu lungtum Peter na si, kaan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak hunnak tawhfung cu kaan pek lai i vawleicung i na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si lai i vawleicung i na onhmi cu vancung zongah onh a si lai, tiah a rak ti. Matthai a ngan 16 a hme 18 in 19. Mithiang Peter bantukin vawleicung i Pope 266 hna cu Mithiang Peter i siangpahrang ṭhutdan cungah an rak ṭhu i zumhnak le tuahnak hna cawnpiaknak ah zeitik hmanh ah an rak palh bal lo. Atu cu theihhngalhnak phunphun he pehtlai in ngandamnak caah biskut, aithing, ba, fangvoi hna ei a ṭhatnak kong kan ngaihnak caan a si lai. Biskut thei chungah a bangmi dat, vitamin B, C le amino acid aa tel i cu hna nih minung ngandamnak caah tampi a bawmh khawh. Biskut thei ah thirhri fate tampi aa tel caah ril he pehtlaimi a ṭhawnter i paw a ṭhatter. Cancer zawtnak ah tel in minung a tarter khotu thil hna kha a khampiak khawh. Ruhpan, Alzheimer, lungder zawtnak hna a khamh khawh. Pum, taksa, titsa a ṭhawnter i thazaang a ṭhawnter. Thabatnak a zorter. Thi a thianghlimter. Fapawi nu hna nih an ei ahcun fa an hrin tikah fahnak um lo fawi tein an hrin khawh lai. Magnesium le protein dat aa tel caah pum caah a herhmi vitamin a pek khawh. Zinc dat aa tel caah arsik, hmaithau chuahnak tibantuk takvun he pehtlaimi zawtnak a khamh. A thei lawng si loin a zim, a hnah zong kha atu le tu meh ah chuan le tihang ah so. A hnah kha car i tisa in dinnak nih thikai zawtnak a khamh i kal tha a ṭhawnter caah zunte ṭhatnak, zun i lung aa semmi zawtnak hna zong a khamhpiak. Aithing. Luakchuah a damter. HIV, AIDS sii pawl din ruangah operation tuah khawh ka i a luakchuakmi caah hlankan suimilam cheu in 1 to 5 gram hrawng eipiak ah a ṭha. Nuphung hngalh lio fahnak a damter. Nuphung hngalhka nithum chungah aithing 1500 grams kha ṭhenthum ah ṭhen in a hang dinpiak ahcun nuphung hngalh ruangah a chuakmi fahnak pawl a daihter ti a si. Hlathlaitu pawl nih aithing cu motor ritnak le tilawng rit damternak caah a ṭha an ti. Chiatnak a chuahpimi cu aithing ei le a hang din cu mi tampi caah a poinak a um lo nain a chel ahcun chunglinh, chungtlik, paw nuamh lonak zong a chuahter khawh ve. Thichuah a santer caah lungzawtnak a zualter khawh. Zunthlum zawtnak a ngeimi hna caah cun insulin le thi chungah a ummi a thlummi dat a hnorsuan khawh caah sibawi ruahnak hal hmasa awk a si. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak an hmuhmi vialte vancung ah kan i tong lai. Min an au tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah min an au tikah kei zong ka um ve lai. A ceu bikmi zingka ah a thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung amah sinah a kham ciami vialte an um lai. Min an au tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah min an au tikah kei zong ka um ve lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u. Radio Veritas Asia, Hakha in caan hmannak.